Las personas con mucho acuario en su horóscopo suelen adoptar animales porque realmente quieren hacer la diferencia. Acuario siempre está pensando en cómo mejorar las cosas y ayudar, así que cuando adoptan animales, no solo están rescatando a un amigo peludo, sino que también están poniendo en práctica su ideal de un mundo más justo. Para ellos, cada animal rescatado es un paso hacia un mundo donde todos, humanos y animales, puedan vivir mejor y más felices. Eso con el gran mapache.